England has a lot of soccer players. Inglaterra tiene muchos jugadores de fútbol. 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 England has a lot of soccer players. Inglaterra tiene muchos jugadores de fútbol. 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 England has a lot of soccer players. England has a lot of soccer players. Inglaterra tiene muchos jugadores de fútbol. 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 England has a lot of soccer players. Inglaterra tiene muchos jugadores de fútbol. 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 England has a lot of soccer players. England has a lot of soccer players. Inglaterra tiene muchos jugadores de fútbol. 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 England has a lot of soccer players. Inglaterra tiene muchos jugadores de fútbol. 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 England has a lot of soccer players. I have a lot of friends in this class. Yo tengo muchas amigas en esta clase. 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 I have a lot of friends in this class. Yo tengo muchas amigas en esta clase. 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 I have a lot of friends in this class. I have a lot of friends in this class. Yo tengo muchas amigas en esta clase. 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 I have a lot of friends in this class. Yo tengo muchas amigas en esta clase. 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 I have a lot of friends in this class. I have a lot of friends in this class. Yo tengo muchas amigas en esta clase. Yo tengo muchas amigas en esta clase. Yo tengo muchas amigas en esta clase.
Yo tengo muchas amigas en esta clase. Yo tengo muchas amigas en esta clase. Yo tengo muchas amigas en esta clase. I have a lot of friends in this class. Yo tengo muchas amigas en esta clase. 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 I have a lot of friends in this class. Why do you work on the weekends? ¿Por qué trabajas los fines de semana? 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 Why do you work on the weekends? ¿Por qué trabajas los fines de semana? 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 Why do you work on the weekends? Why do you work on the weekends? ¿Por qué trabajas los fines de semana? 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 Why do you work on the weekends? ¿Por qué trabajas los fines de semana? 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 Why do you work on the weekends? Why do you work on the weekends? ¿Por qué trabajas los fines de semana? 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 Why do you work on the weekends? ¿Por qué trabajas los fines de semana? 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 Why do you work on the weekends? The soccer players speak English. Las jugadoras de fútbol hablan inglés. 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 The soccer players speak English. Las jugadoras de fútbol hablan inglés. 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 The soccer players speak English. The soccer players speak English. Las jugadoras de fútbol hablan inglés. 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 The soccer players speak English.
Las jugadoras de fútbol hablan inglés. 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 The soccer players speak English. The soccer players speak English. Las jugadoras de fútbol hablan inglés. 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 The soccer players speak English. Las jugadoras de fútbol hablan inglés. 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 The soccer players speak English. England has a lot of soccer players. Inglaterra tiene muchos jugadores de fútbol. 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 England has a lot of soccer players. Inglaterra tiene muchos jugadores de fútbol. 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 England has a lot of soccer players. England has a lot of soccer players. Inglaterra tiene muchos jugadores de fútbol. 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 England has a lot of soccer players. Inglaterra tiene muchos jugadores de fútbol. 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 England has a lot of soccer players. England has a lot of soccer players. Inglaterra tiene muchos jugadores de fútbol. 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 England has a lot of soccer players. Inglaterra tiene muchos jugadores de fútbol. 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 England has a lot of soccer players. I have a lot of friends in this class. Yo tengo muchas amigas en esta clase. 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 I have a lot of friends in this class. Yo tengo muchas amigas en esta clase.
Yo tengo muchas amigas en esta clase. Yo tengo muchas amigas en esta clase. Yo tengo muchas amigas en esta clase. Yo tengo muchas amigas en esta clase. Yo tengo muchas amigas en esta clase. I have a lot of friends in this class. I have a lot of friends in this class. Yo tengo muchas amigas en esta clase. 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 I have a lot of friends in this class. Yo tengo muchas amigas en esta clase. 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 I have a lot of friends in this class. I have a lot of friends in this class. Yo tengo muchas amigas en esta clase. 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 I have a lot of friends in this class. Yo tengo muchas amigas en esta clase. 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 I have a lot of friends in this class. Why do you work on the weekends? ¿Por qué trabajas los fines de semana? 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 Why do you work on the weekends? ¿Por qué trabajas los fines de semana? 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 Why do you work on the weekends? Why do you work on the weekends? ¿Por qué trabajas los fines de semana? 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 Why do you work on the weekends? ¿Por qué trabajas los fines de semana? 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 Why do you work on the weekends? Why do you work on the weekends? ¿Por qué trabajas los fines de semana? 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 Why do you work on the weekends? ¿Por qué trabajas los fines de semana? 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 Why do you work on the weekends?
The soccer players speak English. Las jugadoras de fútbol hablan inglés. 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 The soccer players speak English. Las jugadoras de fútbol hablan inglés. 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 The soccer players speak English. The soccer players speak English. Las jugadoras de fútbol hablan inglés. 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 The soccer players speak English. Las jugadoras de fútbol hablan inglés. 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 The soccer players speak English. The soccer players speak English. Las jugadoras de fútbol hablan inglés. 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 The soccer players speak English. Las jugadoras de fútbol hablan inglés. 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 The soccer players speak English. England has a lot of soccer players. Inglaterra tiene muchos jugadores de fútbol. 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 England has a lot of soccer players. Inglaterra tiene muchos jugadores de fútbol. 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 England has a lot of soccer players. England has a lot of soccer players. Inglaterra tiene muchos jugadores de fútbol. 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 England has a lot of soccer players. Inglaterra tiene muchos jugadores de fútbol. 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 England has a lot of soccer players. England has a lot of soccer players. Inglaterra tiene muchos jugadores de fútbol. Inglaterra tiene muchos jugadores de fútbol.
Inglaterra tiene muchos jugadores de fútbol. Inglaterra tiene muchos jugadores de fútbol. Inglaterra tiene muchos jugadores de fútbol. Inglaterra tiene muchos jugadores de fútbol. England has a lot of soccer players. Inglaterra tiene muchos jugadores de fútbol. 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 England has a lot of soccer players. I have a lot of friends in this class. Yo tengo muchas amigas en esta clase. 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 I have a lot of friends in this class. Yo tengo muchas amigas en esta clase. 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 I have a lot of friends in this class. I have a lot of friends in this class. Yo tengo muchas amigas en esta clase. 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 I have a lot of friends in this class. Yo tengo muchas amigas en esta clase. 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 I have a lot of friends in this class. I have a lot of friends in this class. Yo tengo muchas amigas en esta clase. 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 I have a lot of friends in this class. Yo tengo muchas amigas en esta clase. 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 I have a lot of friends in this class. Why do you work on the weekends? ¿Por qué trabajas los fines de semana? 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 Why do you work on the weekends? ¿Por qué trabajas los fines de semana? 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 Why do you work on the weekends? Why do you work on the weekends? ¿Por qué trabajas los fines de semana? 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 Why do you work on the weekends? ¿Por qué trabajas los fines de semana? ¿Por qué trabajas los fines de semana?
¿Por qué trabajas los fines de semana? ¿Por qué trabajas los fines de semana? ¿Por qué trabajas los fines de semana? ¿Por qué trabajas los fines de semana? Why do you work on the weekends? Why do you work on the weekends? ¿Por qué trabajas los fines de semana? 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 Why do you work on the weekends? ¿Por qué trabajas los fines de semana? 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 Why do you work on the weekends? The soccer players speak English. Las jugadoras de fútbol hablan inglés. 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 The soccer players speak English. Las jugadoras de fútbol hablan inglés. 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 The soccer players speak English. The soccer players speak English. Las jugadoras de fútbol hablan inglés. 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 The soccer players speak English. Las jugadoras de fútbol hablan inglés. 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 The soccer players speak English. The soccer players speak English. Las jugadoras de fútbol hablan inglés. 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 The soccer players speak English. Las jugadoras de fútbol hablan inglés. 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 The soccer players speak English.